Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo sab uas txiv Yeej Xeeb lug sab Amelikas lug tau lug sib tsheb rau ntawm kuv Hmoob Tour Thailand na yom, zoo sab txais tog na. Ntawm no yog kuv muab tso tawm me ntsis txug ntawm kev lug ua si ntawm txiv Yeej Xeeb ho xav li cas rau kuv es zoo sab txais tog koj txiv Yeej Xeeb. Tham rau peb cov fan na, peb cov fan tas yog mej lug Nplog teb Thaib teb na hais lug xu na, ces ncu ntsoov siv Tub Loos na, Hmoob Tour Thailand na, rau qhov tas ib tug hluas hab nws tsav tsheb keej hab uas yus kuj ntseeg nws sab hab tsis ntawd xwb los ncaj ncees na. Ces txuj txij kuv lug siv no ces mej xav xav tas yog Hmoob Tour, kuv mas kuv best kws tus tuab neeg kws kuv ntseeg na. Ces yog ib qho kws zoo rau peb txuj kev tuaj thiaj no yog tus neeg tsav tsheb keej hab nws kuj tsav tsheb tshwm sim na, ces yus txhaj le muaj qhov pauj pam, muaj tsis koj nws tau. Txiv Xeeb xav li cas txug ua ntej koj lug sib tsheb rau ntawm kuv Hmoob Tour Thailand? Kuv tham rau cov fan hab tham rau koj ua tub tas kuv twb tiv tam cov koj cov customer tau tau lawm. Koj muab tso rau nws puab tas Tub Loos no nws puas tsav tsheb zoo, puas xyuam xim, puas sab ntev, nws puas muaj experience txug kev coj mej mus ncig ub ncig no. Ces puab yeej kha tau tej yam tas tej yam kuv tsis tau hnov dua. Kuv xav tas kuv tsum lug sim koj hnub no txug na, nws yeej expert na, kha rau peb cov nam cov txiv tas Tub Loos ib tug kws sab ntev hab koj xav mus qhov twg nws yeej coj koj mus tau na, hab nws paub txhua xyoo sim ntau qhov ces nws ua yus tus thawj lawm ces yus tsis nyuaj sab. Kev lug sib tsheb ntawm kuv ne, ua si puas lom zem li cas hab? Ua si rau muaj 10 hnub no yom, 10 hnub no. Kev lom zem mas tiag tiag na, rau qhov tas ib tug tshua no mas yuav tsum nws kom muaj sab lug hab. Ces peb xav coj tus Hmoob mus no na, peb lug mas peb xav mus ua si lub rau no hab no ces Tub Loos ib tug kws fresh ua nyab mas kuj sab lug, ces peb mus tau tsib rau hnub los nyab yeej tsis ua xyoo cov, yeej tsis tas ua mej ua dab tsi dab tsi los yog, yus tiv tam mej ua dab tsi mej puas mus dab tsi tsis muaj tej kev kho zoo. Ua tsaug na, ua tsaug txiv Xeeb uas koj tseem siv koj lub sij hawm muaj nqis lug nrug kuv tham me ntsis hab. Ua tsaug uas koj tseem tso sab lug sib tsheb rau ntawm kuv Hmoob Tour Thailand hab na yom. Has txug kev ua si ntawm kuv ces kuv yeej zoo sab tas yuav coj mej sawv dlawg ua si, coj sawv dlawg ua si tsis has nyob rau Bangkok thoob plaws teb chaws Thaib lawm na, kuv yeej yuav coj peb sawv dlawg ua si kom lom zem hab zoo raws li mej sab ntshaw. Ntawm no ces kuv kuj tsis muaj dab tsi rau koj hab, tab sis ua koj tsaug ntau uas koj txiv tseem sab luj nrug koj tau ua si tau peb hnub no ces yeej paub tas koj sab zoo heev hab koj yog ib tug txiv ntxawm sab luj ua si qhov twg los nyam lom zem ces peb yeej lom zem kawg lawm ne, ua tsaug koj txiv os. Qhov no ces zag no yog zag ib kuv tseem lug ntxiv, lug koj kuv ntxiv na, tsis yog zag no xwb na, tseem lug ntxiv los tseem siv Tub Loos ntxiv es kha rau peb cov fan tas peb mus txawv teb chaws peb xav tau ib tug kom nws paub na, hab Tub Loos kuj ib tug kawm ntawv sab no ces has txug has lus Thaib los Hmoob no los tsis nyuaj rau peb hab, yooj yim. Ib qho zoo yog qhov no qhov kws nws yog ib tug kawm ntawv sab ces coj peb yooj yim rau ub rau no.